Hai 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 bunda, kalau anak anda lagi bapil, jangan buru-buru kasih obat ya bunda. Baby balsam diformulasikan untuk membantu melegakan batuk pilek pada anak, kembung, dan rasa tidak nyaman pada anak dan bayi. Dengan kandungan ekstrak lidah buaya, wewangian kayu putih, rosemary, dan lavender, jadi membuat anak lebih rileks dan dia tidak panas ya bunda. Jadi cocok untuk anak.